ekdin porom suk nirban labor hetu utponno ok, ar se somare sorbo dugottun, sorbo rogottun, sorbo ontorai rogottun rokka pebatte poritran prarthona gurilam. Tomar prarthona onujayi Buddhor sei mukho sriti sotto bani poritran sutro pat guri dibo. Kayik, basonik, manosik tinidare songjoto onei monore sroddha guri suni debar chesta guriba. Ar ekko sutro sejonar sathe sathe dangor dangor sadhubad dinei di sutro hona puno ani onumodon guri loyo. Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Parittadhammassavanakālo ayam bhadantāti. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Ye santā santacittā tisaraṇasaraṇā, ettha lokantare vā bhummābhummā ca devā, guṇagaṇagahaṇā bebhatā sabbakālā, ete āyantu devā varakanakamaye merurājje vasanto, santo santo sahetuṃ munivaravacanaṃ sutumaggaṃ samaggaṃ. Sabbesu cakkavāḷesu yakkhā devā ca brahmano, yaṃ tumhehi kataṃ puññaṃ sabbasampattisādhakā, sabbe taṃ anumoditvā samaggā sāsane ratā, pamādarahitā hontu ārakkhasu visesato. Sāsanassa ca lokassa vuḍḍhī bhavatu sabbadā, sāsanampi ca lokañca devā rakkhantu sabbadā. Saddhiṃ hontu sukhī sabbe parivārehi attano, anīghā sumanā hontu saha sabbehi ñātibhi. Rājato vā corato vā manussato vā amanussato vā, aggito vā udakato vā pisācato vā khāṇukato vā, kaṇṭakato vā nakkhattato vā janapadarogato vā, asaddhammato vā asandiṭṭhito vā asappurisato vā, caṇḍahatthi-assa-miga-goṇa-kukkura-ahi-vicchika-maṇisappa-ādibhi, accha-taraccha-sūkara-maṇisa-yakkha-rakkhasādibhi, nānābhayato vā nānārogato vā nānāantarāyato vā nānāupaddavato vā ārakkhaṃ gaṇhantu devatā. Yā maṅgalaṃ dvādasahi cintayiṃsu sadevakā, sotthānaṃ nādhigacchanti aṭṭhatiṃsañca maṅgalaṃ. Desitaṃ devadevena sabbapāpavināsanaṃ, sabbalokahitatthañca maṅgalaṃ taṃ bhaṇāmahe. Evaṃ me sutaṃ ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Atha kho aññatarā devatā abhikkantāya rattiyā abhikkantavaṇṇā kevalakappaṃ jetavanamanuvāseyitvā, yena bhagavā tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitā kho sā devatā bhagavantaṃ gāthāya ajjhabhāsi. Bahū devā manussā ca maṅgalāni acintayuṃ, ākaṅkhamānā sotthānaṃ brūhi maṅgalamuttamaṃ. Asevanā ca bālānaṃ, asevanā ca bālānaṃ paṇḍitānañca sevanā, pūjā ca pūjanīyānaṃ etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Paṭirūpadesavāso ca pubbe ca katapuññatā, attasammāpaṇidhi ca etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Bāhusaccañca sippañca vinayo ca susikkhito, subhāsitā ca yā vācā etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Mātāpituupaṭṭhānaṃ puttadārassa saṅgaho, anākulā ca kammantā etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Dānañca dhammacariyā ca ñātakānañca saṅgaho, anavajjāni kammāni etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Anavajjāni kammāni sabbadhammesu etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Gāravo ca nivāto ca santuṭṭhi ca kataññutā. Kālena Kālena dhammassavanaṃ etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Khantī ca sovacassatā ca samaṇānañca dassanaṃ. Kālena dhammasākacchā etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Tapo ca brahmacariyañca ariyasaccāna dassanaṃ. Nibbānasacchikiriyā ca etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Phuṭṭhassa lokadhammehi cittaṃ yassa na kampati, asokaṃ virajaṃ khemaṃ etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Etādisāni katvāna sabbatthamaparājitā, sabbattha sotthiṃ gacchanti taṃ tesaṃ maṅgalamuttamanti. Etena Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena sabbadukkhā sabbabhayā sabbarogā sabbantarāyā sabbaupaddavā vinassantu. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalanti. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca, yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, buddha dhamma saṅghānubhāvena vināsamentu. Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā, hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ, sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā dhammā saṅghā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Yaṃ kiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā, saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi buddhe dhamme saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhadhammasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evameva jayo hotu jayassu jayamaṅgale. Aparājitapallaṅke sīse puthuvipukkhale, abhiseke sambuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇe. Padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane, arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena sabbadukkhā sabbabhayā sabbarogā sabbantarāyā sabbaupaddavā vinassantu. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalanti. Pūrentaṃ pāramī sabbā sabbe paccekānāyakā, sīvalī guṇatejena parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Na jaleti ce jalettha bhi āyuvahamā, tisso buddhasāmi buddhasatto. Padumuttaramānino sabbadhammesu cakkhumā, ito sadā saccaṃ kabbi upāsi nāyako. Sīvalī ca mahāthero sorahupajjhāyādīnaṃ, piyo devamanussānaṃ piyo brahmānamuttamaṃ, piyo nāgasupaṇṇānaṃ piyindriyaṃ namāmahaṃ. Na saṃsimo samuccisaṃ nama jaleti sañjaliṃ, sadevamanussapūjitaṃ sabbalābhā bhavantu te. Sattāhaṃ dvāramullohaṃ mahādukkhasamāpito, mātā me santadāyena evamāsi sudukkhidā. Kesesu sissamaṇesu arahattānupāpuni, devā nāgā manussā ca paccayānuppaṇinti me. Padumuttaraṇamañca vipassiṃ vināyakaṃ. Sambuddhehi pamudito paccayena visesato. Tato tesaṃ visesena kammānaṃ vipuluttamaṃ. Lābhaṃ labhāmi sabbattha vane gāme jale thale. Tathā devo bhaṇyati mamatthāya mahāmati. Paccayena mahāvīro sasaṅgho lokanāyako. Upaṭṭhito mayā buddho gandhabbavatamatthassa. Tato jetavanaṃ gantvā etadagge ṭhapesimhaṃ. Devataṃ dassanatthāya yadayati vināyako. Tiṃsa bhikkhusahassena saha lokagganāyako. Labhinaṃ sivaliyaggo tavasiccesi bhikkhavo. Sabbalokahitasattha kittayī parisāsumhaṃ. Kilesā ca viṭṭhātuyhaṃ bhavā sabbe samūhataṃ. Nāgo va bandhanaṃ chetvā viharāmi anāsavo. Svāgataṃ vadāmi assi buddhaseṭṭhassa santikaṃ. Ticco vijjānuppādo kataṃ buddhassa sāsanaṃ. Paṭisambhidā ca dasso ca vimokkha visaṭṭhini. Sallabhiyā sacchikatā kataṃ buddhassa sāsanaṃ. Buddho buddho mahāthero sīvali jinasāvako. Uggatejo mahāvīro tejasā jinasāsanaṃ. Rakkhantaṃ sīlatejena nānāvantayassasino. Evaṃ tejānubhāvena sadā rakkhantu sīvali. Kappatā iti buddhassa bodhimūle nisīdayī. Mārasenā pamādantu sadā rakkhantu sīvali. Dasapāramitā patto pabbajji jinasāsane. Gotamasaṅgho buddhosi terena mama sīvali. Mahāsāvakāsi tisso puṇṇattherayasasino. Bhavabhogge aggalābhīsu uttamaṅgena sīvali. Evaṃ acintiyā buddhā buddhadhammā acintiyā. Acintiyesu pasannānaṃ vipāko hoti acintiyo. Tesaṃ saccena sīlena khantimettābalena ca. Ebhi tumhe anurakkhantu sabbadukkhā sabbabhayā sabbarogā vinassanti. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena sabbadukkhā sabbabhayā sabbarogā sabbantarāyā sabbupaddavā vinassantu. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalanti. Bāhuṃ sahassamabhinimmitasāyudhantaṃ, girimekhalaṃ uditaghorasasenamāraṃ, dānādidhammavidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Mārātirekamabhiyujjhitasabbarattiṃ, ghorampanāḷavakamakkhamathaddhayakkhaṃ, khantīsudantavidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Nāḷāgiriṃ gajavaraṃ atimattabhūtaṃ, dāvaggicakkamasanīva sudāruṇantaṃ, mettambusekavidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Ukkhittakhaggamatihatthasudāruṇantaṃ, dhāvantiyojanapathaṅgulimālavantaṃ, iddhībhisaṅkhatamano jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Katvāna kaṭṭhamudaraṃ iva gabbhinīyā, ciñcāya duṭṭhavacanaṃ janakāyamajjhe, santena somavidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Saccaṃ vihāya matisaccakavādaketuṃ, vādābhiropitamanaṃ atiandhabhūtaṃ, paññāpadīpajalito jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Nandopanandabhujagaṃ vibudhaṃ mahiddhiṃ, puttena therabhujagena damāpayanto, iddhūpadesavidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Duggāhadiṭṭhibhujagena sudaṭṭhahatthaṃ, brahmaṃ visuddhijutimiddhibakābhidhānaṃ, ñāṇāgadena vidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Etāpi buddhajayamaṅgalaaṭṭhagāthā, yo vācano Sako dine dine sarate madanti. Hitvā nānekavividhāni cupaddavāni mokkhaṃ sukhaṃ adhigameyya naro sapaayoti. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena sabbadukkhā sabbabhayā sabbarogā sabbantarāyā sabbupaddavā vinassantu. Etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalanti. Yassānubhāvato yakkhā neva dassenti bhiṃsanaṃ, yamhi ccevamanunjaṃto rattindivamatandito. Sukhaṃ supati sutto ca pāpaṃ kiñci na passati, evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Karaṇīyamatthakusalena yantaṃ santaṃ padaṃ abhisamecca, sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu anatimānī. Santussako ca subharo ca appakicco ca sallahukavutti, santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesu ananugiddho. Na ca khuddaṃ samācare kiñci yena viyyū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā Sukhino vā khemino hontu, sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi tasā vā thāvarā vā abasesā, dīghā vā ye mahantā vā majjhimā rassakāṇukathūlā. Diṭṭhā vā ye va adiṭṭhā ye ca dūre vasanti avidūre, bhūtā sambhavesī vā sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha nātimaññetha katthaci naṃ kiñci, byārosanā paṭighasaññā nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttaṃ āyusā ekaputtamanurakkhe, evampi sabbabhūtesu mānasambhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasambhāvaye aparimāṇaṃ, uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averaṃ asapattaṃ. Tiṭṭhaṃ caraṃ Tiṭṭhaṃ caraṃ nisinno vā sayāno vā yāvatassa vigatamiddho, etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya brahmametaṃ vihāramidhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena sabbadukkhā sabbabhayā sabbarogā sabbantarāyā sabbupaddavā vinassantu. Etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalanti. Thik age, Bhogobano sotto bakko darai tomar bekkuno rog sog ontorai upodrab bekkani duribhuto ok, ihokal porokal suge tiniti ontime porom suk nirban lab hetu utponno ok, edokken mongolmoy ashirbad kamona gurinei Buddhor sei sotto bani poritran sutro iyot oi thum guri diya olo. Mora bai di. Eni de, eni de, eni de, eni de. Accha, jai hok, sodhormo pran upasok upasika punnarthigon, ottonto guruttopurno sutro, paccho sutro hoi diye, jiyot poribarot mongol oi, suk oi, santi oi, unnoti oi, sribriddhi oi, abot bibot rog bedi hada jai. Jar jiyot jiyan guruttopurno, se guruttopurno sutro bekkunor mongolotte hoi diye. To jai hok, ekkene olode dano porbo ami eji. Ecche subo dinot, subo muhurto, subo somoyot, pobitro borso baja dinot upasok upasika dayok dayika lok bekkune monot sroddha utponno goro, mone mone babo, sinte goro, mui ottonto bhaggoban, punyoban. Ecche judi guru hule, sagolo hule, kuguro hule, tijjo logot, predo logot, osur logot judi norogot jormo odung, tahole ei punyo lab no pedung. Ecche punyo age bidai jormo jormantore, ecche Buddhadi sotpurussunore dan dokkina guri parongor, dhormo hoda suni pangor, anadatte punyo kormo guri parongor. Iyot nijore nije bhaggoban mone huji jago, sroddha utponno goro. Je jotoi sroddha loi dan guri pare, mono chitto loi huji loi dan guri pare, tar totoi punyoan dangor oi. Upasok upasika dayok dayika lok, Buddho murti dan, songho dan, osto poriskar dan, pindo dan, paniyo dan, sei loge dangor dan, bhumi dan, tenga dan. Bekkani ucchorgo guribar agenni, biswo brohmandot 31 lok bhumi jodokkun sotto prani agon, Ecche gocche punyor phole bek porangolaun ei punyo pinebe sugi odok. Pittibit jidukkun sot debogon agon, sot debogone ei punyo pinebe tarao sugi odok, tomare sot debogone abode bibode rokka gottok. Sei loge punyo bak didongor tomar ma hul, babu hul, soro hul, sori hul, jidukkun attiyo sojon, giyeti hudummo, para protibesi muri jeyonnoi, tarao ecche gocche punyo phol penebei bek muri je giyetiun sugi odok. Tumi jara baji agon, ege moge po sabai attiyo sojon, para protibesi milinei mili jodok din pittibi bugot baji thago, ei punyo loi nirban ojana pojjonto bekkune nirogi sugi dirgayu thei paro para. Ayu, borno, suk, bol, progga labok, ei punyo loi bekkunor ihokal porokal sukhomoi ok. Nirban ojana pojjonto ei punyo loi bekkune dhone jone mane sormane dhon dolot probab protipotti ayu unnoti gorot suk santi bordhito onei oi debo debi poribarun jekke suge than, tumiyo bekkune monor suge dole guri gorot tenei tei edikke dhanadi kusol kormo sompadon gurinei guri ekdin ei punyo loi dhormo jora bedi mrittu hoyonei manob kulot manob suk, debo hule debo suk, Brahma hule Brahma suk, ontime bekkune porom nirban suk lab ok. Bhogoban Buddhottun prarthona guri dongor, jormo jormantore sonchito punyo rasi bekkunore dan gorongor. Sate sate tumi danani guribar agene bekkune huji boron huji sitto loi, Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa, bekkune somo sure ho. Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa. Tahole bego age Buddho murti dan goro. Mayaṃ bhante saṅgho imaṃ buddha bimbaṃ sabbehi deva manussehi pūjanatthāya bhikkhu saṅghassa dānaṃ dema, pūjema. Idaṃ me puññaṃ anāgate bodhiñāṇaṃ paṭilābhāya saṃvattatu, nibbānassa paccayo hotu. Dutiyampi mayaṃ bhante saṅgho imaṃ buddha bimbaṃ sabbehi deva manussehi pūjanatthāya bhikkhu saṅghassa dānaṃ dema, pūjema. Idaṃ me puññaṃ anāgate bodhiñāṇaṃ paṭilābhāya saṃvattatu, nibbānassa paccayo hotu. Tatiyampi mayaṃ bhante saṅgho imaṃ buddha bimbaṃ sabbehi deva manussehi pūjanatthāya bhikkhu saṅghassa dānaṃ dema, pūjema. Idaṃ me puññaṃ anāgate bodhiñāṇaṃ paṭilābhāya saṃvattatu, nibbānassa paccayo hotu. Songho diya puribo tahole. Suguri oi tiye ho. Sign diye jono ogrim. Accha, jai hok, ai. Thik tela, thik oi, thik oi diye ho. Accha, jai hok. Upasok, upasika lok, hakkon dhormo hoda ami hobong. Hoda batta no hoba, mon di dole guri suni suni theba. Upasok upasika mondoli ecche Diginala, Dokkin Santipur adamme bekkune milinei mili ecche mohan bhikkhu songhor uddesho gurinei Buddho murti dan, songho dan, osto poriskar dan, pindo dan, paniyo dan, bhumi tiya dan, nana babotte jinissani dan gurinei ei punyo pholobot, punyo sobabot dhormo hoda hobar agenni bego age Tothagoto Bhogoban Buddhore gobhir shraddha loi at jur gurinei bondona janang. Jogot durlob porinirban jiye pujjo Bonobhantereyo shraddha bhore bondona janang, sei loge shraddheyo Borbhante, Bannanto Borbhantereyo shraddha guri bondona. Ecche bekkunor shubho pobitro borsobodo somoyot iyot balukko upasok upasika egottor oyoi. Ei punyo pholobot, brahmacharya jibonot jodokkani anisongso punyo lab gocchong, onugami sompotti mo jibonot lab oye, ei punyo tomai soho bek poran bulare jormo jormantoror sonchito punyo rasi bekkunore dan guri dongor. Okko thik. Hoda no hoyo, okko pek boda pare. Boda parinei, bodabottun mabo um dinedi so ijebe one hoi, okko bodabotto so ijebe rupantorito oi. Oi de noi? Jekkene sobo rupantorito oi, mabo hana hatto ba bappo hana hatto ani ani gurinei, te hi oye? Dangor oi. Se pego sobo. Bujjo to? Pego sobo jekke dangor oi, dangor oi jekkene ekkere puripunnota pai. Puripunnota hi? Duanit por ude. Por ude, por ude, por ude ba jekke por udibo, te sekkene tar mane olode jekkene por udibo te uguri uguri berai. Berai de noi? Berai no? Ikke do, ikke do por utte o. Ugure ugure berai. Hintu jekkene se pekko ugure ugure berai, ugutte, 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 te atte guri okko gajot pari oi. Gajot okko pari oi de ai. Potte potte se gajot otoba delat pari oi de ai o. Delabot hi loi dore? Hi loi dore? Tengani loi dore. Sei muhutte jekke tengani loi dhore, se gajo delabo hoito ba mora dela oi pare, hoito ba jeda dela oi pare. Bujo? Hoito ba mora oi pare, hoito ba jeda dela oi pare. Jibe mane olode theng di oi ba dhori oi. Hintu pekko judiyo ba sei gajchot te pori oi, dhori oi, tiyani loi. Pekkor hintu hi biswas delabo ugure noi. Delabo tare bajei ragebo delabo ugure noi. Pekkor biswas olode tar danani ugure. Dana do bujo. Changma hoda hi? Duani ugure. Oi na noi? Judi gajchot je pori oi se gajchot judi bangi jai, te hintu direct juri no puribo. Tar biswas jotoi bangok, hi? Tar biswas hubano ugure? Duani ugure. Uri uri te paribo. Oi hi na noi? Nahi noi? E? Ta ekko hi tiyani ugure biswas na duani ugure biswas? E? Duani ugure biswas. O. Tahole upasok, upasika lok, edikke gurine guri, senotte monot ragebade, ekke gurine guri, tomar ekkan hoda batta hong mui, manob jibonot do senotte olode ekkan monot ragebade, hi? Nijor proti biswas. Haror ugure tui biswas rage no paribi, rage no pariba. Bottoman prekkapottan sele made. Oi na noi? He? Tui judi hocche oi, "Ah, mui ham noi je sulibo." Ekjon amare bhat habebo. Ma bobo habebo, jibo habebo, nekko habo, mokko habo, beibo habebo, bonno habebo. Iya judi biswas gorode ba beibo nati habebak hi hole male, tahole siyan olode hi? Siyan olode ui gajchot. Tahole siyan bonan de para, biswas de para obode. Se gajcho je hono ujuri je pare. Se gajcho je hono bangi je pare. Oi na noi? Ekko jemon tar duani, danani tar borosa. Bangi gele ta uri uri je paribo. Thik todrup manujor, prottek manujor olode atmobiswas, common sense, tene ragene rage self dependent one oi, atmonirbhorshil one oi. Manyor nijo haman nije gorana. Ekke nijo haman nije gorana, hamor bidire diyan ham age. Ekkan olode loukik ham, ar ekkan lokottor margo ham. Bujjo? Loukik ham hi? Loukik ham tumi olode poribar rokka palebatte, songsar ekkan palebatte, posa ba samaj rokka guribatte, tumi onek kichu hiye sagori goron. No goron? Hiye bebsa goron. Hiye olode bui goron. Hiye sor goron. Hiye bagan goron. Bibhinno no goron nei? Siyan olode okko poribar salebatte siyan loukik ham. Bujjo to? Siyan olode, siyan to loukik hamottun siyan obode, okko poribar, family, somaj rokka guribatte siyan ekka ham. Hintu arekkan ham olode lokottor ham. Logottor olode jiyan sorbo trishna, sorbo duk, jormo dukko, jora dukko, bedi dukko, moron dukko hoi gurinei jiyan nirbanot nejai oi, sorasori dugottun mukto gorai. Bujjo to? Ei senotte olode siyan olode logottor margo ham. De, tahole upasok upasika lok ekkene ei senotte mone ragai bade homan protibid biswas amar raga poribo. He? Tahole olode biswas olode diyan raga poribo. Lokikkano do sukkano do raga poribo, logottor margo sukkano do raga poribo. Bujjo? Tahole ami tomare mui ekka upoma di parong. Ette mui tomare ekka upoma dongor. Bisoyan, mui jodi honge oi upasok upasika lok, o Santipur hullon, ejo, ejo, ejo. Buro buro, nadin pudin, ejo, ejo. Mui tomare jodi honge oi. Ta tumi hotte bhante hudu jedong? Hudu jedong hotte tumi? Mui hotte ejo na ama buni buni. Bujo? Hi guri da? Mor proti ekka biswas ragene rage. He, ba bhikkhu songhor proti ekkan biswas ragene rage, ba Buddhor proti, dhormor proti, songhor proti ekkan biswas ragene rage, te tumi ado bhikkhu songho pure pure, ama pune pune ado. Atte, atte, atte soman podeni adi gelongoi. Soman podeni jakke adi gelongoi, ekke soman pottan sej oye. Bujjo? Ekkene amattun ekkan jagat je jebatte je arekka ikke ada puribo da muro jaga. Tahole muro bo dine to undi uri ja puribo. De? Tahole upasok upasika lok, sini gariyo no jai, gari podot nei. Tahole ikke muro uda puribo, muro uda puribo. De abo thedek, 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 thedek jot der. Bujjo to? Oi ekkan hoda agede, Changma hodabo. Ei, te, te, te jorot bile honnotto, bidi hodalo hi? Hono hobor pai? Bigidi hodalo hi? Ekkore silent. Mon nosto. Mon nosto. Te, te, te jorot honnotto, bidi hodaloi mon nosto. Buro buri hoda hodokkani fele dibar noi. Ho? Oi se de abar ta, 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 jat dile mara hottani je bijo luri jade si. Ho? A bidi gora guri, bidi gora solasoli gotte gotte hotte bajan mon nosto oi oi. Oi na noi? E? Tahole ei sikke gurine guri diya botte ta, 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 jat de. Mui tomare hotte, upasok upasika lok, mui samne olung. Ekke muro uda puribo. Tumi mo aga muro udo udo. Bujjo to? Otte ai. Te ekkene murobo udolloi. Soman podottun murobo utte solat hoille murobo udibatte je tenga huccho bareba ba peleba. Hoda aro dole dole repeat gorong, again repeat gorongor mui. Soman podottun murobo udibatte hoille je huccho bareba ba peleba, se huccho judi doromoro guri judi no porede oi, bujjo to? Doromoro guri judi no pelode oi, tahole ditiyo huccho doromoro guri no puribo. Bujjo to? Prothom huccho dole doromoro no purile ditiyo huccho doromoro no puribo. Sekkene hi obo? Borat hukkuruk ajar ha puribo de, homa guriba. Ele iye iye makala sakala goron. Iye Buddho hon. Iye olode Issor hon. Hone na noi? Hone noi? Ekkena judi ole male, bediri ole male, dagono. Oi na noi? Tahole prothom huccho dole no porle, ditiyo huccho dole no pore. Prothom huccho judi dole pore, doromoro pore, ditiyo huccho doromoro pore. Oi na noi? Iyan hi bujibar sangor hobor bo? Prothom huccho olode ei jonoman. Ei jekke baji agede na tumi ami? E? Baji ago to? Ei jibonan, bottoman jibonan, bottoman somoibo, siyan bujiye de. Ei jibonan, ei bottoman somoibo, ei muhutte, ei muhuttobo je baji agi. Ei senotte mone ragibade upasok upasika lok, ei jibonanot judi parami puripunno guri nw parode oi, bujjo to? Punyo parami judi guri nw parode oi, dano parami judi guri nw paro, silo parami judi guri nw paro, bhabona parami judi guri nw paro, punyo parami judi guri nw parode oi, tahole phonani ekkena bondo ragiyo de, hoda no hoiyo. Tahole upasok upasika lok, Oi prothom hujjo judi, mane ei jibonot doromoro guri no paro, ditiyo hujjo doromoro no pore. Ditiyo hujjo hi? Ei jibon murine muri aro samnedi jormo obo. Oi na noi? Na jormo no obar? Obar ni no obar? Eh? Buddho dhormo bichoi purbo jormo age. Punno jormo age. Oi na noi? Punno jormo obar de. Tahole ei jibonan judi tumi ei jibonot punyo guri guri judi no hadode oi, tahole ei jibonot hujjo jokhon bijudi jebo, tahole ditiyo hujjo bijudi jai. Oi samne jonomo bijudi jebo. Samne jonomo hi bijudi? Je hino hule, doridro hule, goribo hule, nole tijjo logot, nole preto logot, nole osur logot, nole norogot. Bujjo to? Ei saitte Buddho hoyede, "অতীতের অনাগতে মন নাহি দিবে, বর্তমান আলম্বনে সজাগ থাকিবে।" Tui age hi je hi no jai sen degar bisoy noi. Odittanot sigilone loi, goman sigilone loi, te bottomano sojak thana. Bottomane judi tumi dane sile bhabonai poripunno thei parode oi, punyo guri parode oi, tahole prothom hujjo doromoro guri judi ei jibonot pelode oi, ba dan gurine punyo goro doromoro gorode oi, hamakkai ditiyo hujjo mane hi? Samne jonommo, aro samne jonommo dol obo. Te uccho hule, dhoni hule, sreshti hule, rajo hule, protirup dej, siloban Brahma hule jormo oba oi. Bujjo to? Doromoro obo sekke dol obo oi. Bujjo to? Ekke do ekkere suna jai. He, hi suna jai? Iyan nei, uban nei, iyan nei, uban nei, ei obab, sei obab, jaga nei, jobin nei, tenga nei, sagori nei, bebsa nei. Obab. No sune ikkine manujunottun? Sune no sune hona tumi? Sune do? Ei siyan olode Buddho bhasai dan punyo hino ole male, dano punyo no thele male, goribo hule jormo oi. Iyan mo hoda noi, iyan sastro hoda, Tripitoko hoda. Bujjo to? Tahole upasok upasika lok sanatte olode monot ragebade dane sile bhabonai poripunno, bekkani gurinei guri punyo ani. Tahole ei jibono hujjo doromoro gurinei samne hujjo doromoro gorana. Bujjo? Tahole upasok upasika lok edikke gurinei guri ekke hi gora puribo bisoyan? Edik guri parami jugol gora puribo. Parami jugol gora puribo de olode edikke, tottun mono songjom, chitto songjom ta puribo. Tar mane monan pobitro ta puribo. Monan pabenni di nuariba. Monan okusol hodenni di nuariba. Monan olode hi pap guribar somoyor moddhe giyane duri durai pap no guri oa puribo, giyanane bada diya puribo de. Bujjo to? Te kusol punyo gora puribo. Goto barot toma idu mui desona gocchong ni no gorong ni hono pang, ekkena guri ekka hoi jara iccho goto barot. Mui arja bhikkhuni parami puripunno guri je nirbanot jiyegoi je, ba ta adammiyo bekkun nirbanot jiyede. Se dhormo desona bo gocchong ni no gorong iyot mui. Aro monot age ni nei? No gorong o? Accha, bej hoda tale no hobong. Ei se hodan hoi ai, sej guri dibong. Tale mon di suni thakko. Bujjo to? Okko poribarottun, okko poribarottun ibabe ugure udine udi, ibabe mane olode te mane olode parami puripunno guri, te bekkun mane nirbano podot nejai. Tara morottune no nejan, mileune ni paron. Siyan dole mon di suni deba. Bujjo? Upasok upasika lok, hintu iye dibe dirgo obo, mui hintu habi habi hodani hom. Badi guri tani ani. Sar sar hoda. Mon di suni deba. Buddho amolot, ei amolo hoda noi. Ama Gautam Buddho somoyot Buddho jekkene borsabasot docche, ei borsabas. Te benne potte gyan noi bile dingi satte. Dole dale mon di sunyo bujo? Onek hintu ittun gyan lobar age. Karon tumi poribar family life-ot agode bekkune. Buddho benne potte riddhi loi gyan no satte, Ecche Tothagoto Bhogobane Buddho tare dhormo gyan dinei mukto gorebo, hona mukto obo. Eri dilo sade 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 upasok upasika lok hi oye? Satte bohu bhikkhuni se somoyot elak. Bhikkhuni do bujo. Amare bhante hoi, upasikane habor lole tara hoide bhikkhuni ba sramoni. Te ekkena bhikkhuni elak. Bohu bhikkhuni, soto soto hajar hajar bhikkhunittun, onek bhikkhuni songhottun. Te Buddho sade sade dekke de, Arja name ek bhikkhuni. Hi nang hoyong ai? Arja. Arja, Arja. Arja name ek bhikkhuni, mile bhikkhuni. Bujo? Upasika-unore ekkana hoi dong gom lagibo. Tumi to bahut punyo goro. De? Ei Arja bhikkhuni Tothagoto Bhogoban Buddho siyede jormo jormantore tar etto je huge porimane parami agede. Ei je Buddho hoda sunile hamakkai te margo phol pebo, orhot obo, sekke punyo parami age. Har agede? Har agede? Mon di suni deba. Te mejok kejok no guriba. Jo, buro boine mejok kejok gore no gurinei, hojok kejok gorette. Hojok kejok no guriba. Buro no guriba, gaburo no guriba, hissu no guriba. Judi sulai diye bai, te ore thiyang, thiyang palle bade. Buccho? De. Te sulele palle pariba, somossa nei. Tahole upasok upasika lok, Bhogoban Buddho te hi oye, ekko dhormo sobhat dakke. Bohut bhikkhu bhikkhuni, upasok upasika, debota Brahma siyot Buddhottun dhormo hoda sunibatte ecchon. Ei se dhormo hoda sunine suni, dhormo hoda hone hoi, Buddho hode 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 ei Arja bhikkhuni Bhogoban Buddho samnedi bocche, ajjur guri. Buccho to? Ekkene tomattani hiye horok, hiye edikke. Iyano hoi jem mui ekkene. Moro dono hi? Motte siya poribo, amar baba gure siya poribo. Dhormo hikkuri gore? Bujo? Ekkebare dhormo hoda suni. Dhormo hoda sunibar somoy tar get-up-an edikke ona dorkar age. Ajjur guriba. Tui ajjur gor. Niyom age, ekku tole noi se. Bujo? Niyom age ekku tulona. Iyan hudu dekkong oi ni? Thailandot, Singapore-ot jeinei je. Ajjur, ekka tole no lamibo at. Bukkot ekku ragana otoba iyot ekku ekku thebak de, upasika oni aide. Etto sroddha gombhir guri dan gotte silbalo sikke goron. Tumi do olode hakkani ei, inni ude, ekka iyo lame, ekka oma gor, ekka oma gorom. Gorode noi? Hintu palle pore hotte. Hintu tiyani pal deba, tiyani oi je ajjur ar lameba, tiyan palle pore lamale aro ajjur guriba. Tiyan niyom. Prottek onusthanot sonotte iyan mone rageba. Iyan tomar hoikkene hotte. Ekke dhormo srobon gora pore. Buccho? Iyan mone ragiyo, no ajjo ar ekka dole dale mon di ragiyo. Ajiliyo mone ragiyo. De? Tahole se Arja bhikkhuni Buddhor proti emon bhabe mane odusokko loi agede, odusokko bujaide hi horbo? Sokkun hatteyo noi, melleyo noi. Sogor dristi jate serado baire no jebo te. Akke, ajure sere suni agede. Buddho samne boine boi. Sunne sunne Arja bhikkhuni Tothagoto Bhogoban Buddho bile naman dhurinei hotte bile, "He Arja bhikkhuni," Buddho hotte bile, "tui hi sinde goror?" Ei gurinei uri hotte bile, "O Tothagoto Bhogoban, mui Buddho hoda hobi gobir sroddha loi mui sunongor. Ekagrota guri sunongor Buddho, mui to hoda sunongor, Buddho hoda sunongor," hor bile. Hona hotte Arja bhikkhuni hotte. Bujo, dhonyo. Hotte bile Buddho inni unni mon bikkipto no gurinei, he, monan ekagrota gor. Iyan tomare hom. Mui tomare bekkun jekke homme, Monan goran no dine no di, nadinno pobo jibo ide no dine no di. Hoito ek dagi mon jai se. Dhormo hoda suno, mejak hoda bhante bo ekka suno, goranot ekka monan jai. Bhante bo ekka hoda suno, ah, gurubo hona bari dilo nai. Kacche bari no, pani heno ba gurubo, ini monan jai. Hoide na, sik hoide na? Obo hi gorer? Oh, jala hoda bo hoka pani bore moi. Monan jai de noi? Ude na iyani? Nana dokke gorot, iyani olode mono sitto bo jai. Ekkena bhante di monan jai, aro goranot idu jai. Sedik hole no obo. Bujjo? Jotokkon porjonto hiyongot jo, aro gorot dhormo onusthanot jo, othoba otherwise je hono punyo kormot jo, jekkon thagot, goro ini sitto mon no diba. Punyo bej oi para. Onusthan jekkon thebo, sroddha gurinei, gobhir sroddha loi, dhormo onusthanani, dhormo srobon guriba. Iyan birat punyo oi thai. Jorommo jorommantore iyan paromi oi thebo. Gobhir sroddha loi, bikkipto guri no, chitto bikkipto gurinei no suliba. Thik age? Te upasok upasikara edikke gurinei guri. Ar ta bhikkhuni gobhir sroddha loi sunne sunne Buddho bile hotte, "Arja, Bhante," hoi bile, Buddho hoi bile de, "Tui onitto, dukkho, onatta, ei tinan trilokkon gyan bab sinde gor." Bujjo? Ei onitto, dukkho, onatta, Tothagoto Bhogoban Buddho hoda loi gobhir bhabe hi onitto bhabe te bile bhabona jogoto gocche oi. Tiya poje, dhon dolot, ortho sompotti, ghor bari, jaga jomin, nam jos kheti, ma bap, bei bon, nadin pudin bek ekdin pele jem moi, bek onitto. Oi de noi onitto de? Na nitto? He? Na tomale, na tomale jebo goi? He? Hissu no jebo? No jebo de noi? He, iyan ekkan adam o? Iyan ekkan adam noi? Iyan hi adam? Santipur adam. Santipur adamot hukko manuj agon, ten poribar. Balukko ago? Balukko ode, balukko oye oi kene. Jeni baide, balukko ago. Iyan ekkan adam. Jekke ei adamot bosobas gotte gotte goror, bosobas goror, he, maj jar, bojor jar, sapta jar, din jar, ei din jar, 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 sekkene somoy ebo. Haro age eje, haror poror eje. Somoy, hi somoy? He? Morono somoy. Morono somoy. Sekkene ei adamanot thena pebi ar. Sekke oi sitto mada e samnedi adamanot ja puribo. Oi na noi? He? Sitto mada goro samnedi adam agede. He? Ini na thena pebi ar. Ei se dolo. Oi na noi? Oi, oi. Eh? Tiya poje, dhon dolot, ortho sompotti, ghor bari, jaga jomin, po saban nadin pudin bek pele pele. Aiga, thakko de abar siyo. Onitto noi? Ei siyan hoide onitto, bekkan bhangi jai. Bujo to? Senotte upasok upasika lok din seje jotoi ekotore thago na keno, judi hottya bolle morode oi, judi hottya bolle morode oi, tahole sorboccho ek ret thebebak gorot. Ek ret ragebak goro bidire. Ho? Judi durot moro oide oi, ar judi hottya bolle judi baba morode oi, othoba benne morode oi, tale thena pebak gorot ekdino. Sekke hobakke, oi, oi, ibe do ekko sutru. Eh? Aibar agene hi lab? Oi na noi? Jadi, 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 iye gurile ham gurile oi. Ham hi? Oi, iye, se hamanot guribak hoide. O bari dibak hoide, uni bari dibak adamanot. Soba salo no daide. Soba salo bari dibak hoi. Ei sekke hobak hoide, ba, baji thebar somoyor moddhe, o ma tore hojpang, baba tore hojpang, aju tore hojpang, nanu tore hojpang, bebe tore hojpang, nunu tore hojpang. Din sese sokkun jaga hadiba. Bukkottun jaga dumduma niri jabogoi. তোমার পথে তুমি যাও, আমার পথে আমি যাই। আজকের থেকে তোমার আমার কোনো সম্পর্ক নাই। Ar olo somporko nei eto. Hali iye attiyo loi. Oi na noi? Ei somporko to soba sala. Oi na noi? Soba sala bekkune dorode noi? Dora jai o? Dore, dore. Soba sala doreleyo Ja puribo. Jiye thebe bedi se jebe bede. Ja puribo de. Puro bhabi so, gobir bhabi so. Oi, bhante. Doreliye jebe bede de siyot thebe bedi. Bhut agon na debeda jokko agon, ja agon sigun to soman sigun. To ma bo bap attiyo sojon gedi soman nei ar. Oi na noi? Oi, bhante. Ei siyot. Somar obak bhutto than no than siyan mui degar bisoy noi. Hintu tomattun obichchoi, tomattun ode, mottun ho, tomattun je odo sat. Amar je soba talot ja puribo. Oi na noi? Ei sakke manuchchune hi hobak? O, ibe do huji jabo goi, ragele hono lab nei. Jari jari sakke ro, sakke hi hobak? Attiyo une, adammi une hi hobak? Jo, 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 hobak. Ei, gaj hoda huro goi, jota gaj hoda huro goi. Gaj hoda no huran noi, bor bor gaj no huran noi, rubo gorot. Te hobak hi gaj hoda huro goi, hare ijo huro goi. Gaj hoda hurebak koi de, bor tal guribak koi gaj hoda. Gaj hoda huro goi, hare ijo huro goi. 2-3 ghonta sei, holona bile ar nei. Oi na noi? Tumi hotte ai, bah, ode dol sengera. Agedi ekko idu iye elo, ubasika elo, ekkene bojiye goi. Ami jakka nuo nuo bhante oye. Hiyongot jedode, ekka dol elo milebo. Te dol elo te bile gorot jeinei hoide bile, "Bah, mui do hi dol," hoi bile. Bujo? "Bah, mo sera do hi dol," hoi bile, "Bah," ekkore galar obe surai. "Bah, iye hone pai," hoi bile de. "Bah, mo hiyan dol," hoi bile, bujo? Hoide bile de. "Iyan mor, ei mo thengan mor, ei seran mor, ei galan mor, mo nakko dol," hoi bile de. Sogo pare pabori ari dol, hoi, "Bah, more hone pai, ja pai, bhaggoban," hoi bile de. "Iyan bek mor," hoi bile, "mor, mor," hoi bile de. Ubasika bo ai. Bujo? Hona hotte thatte. Tui pokta o. Ure era loi hene pokta o. Suor la hene pokta o. Je hene pokta o de sa. Tui hotte iyan mor, uban mor. Iyan honodin tor noi. Aunane hobode, tui pokta o, tui era o, tui sigon o dangor o. Iyan tor noi. Aunane hobode bekkan mor. No obo aunane? Jen, jen, jen guri hobode noi. Haboni ne hebo? Onye noi? Aji ba hoda jode hobode hoda. Oi na noi? Ekkore aunane hobode jen, jen, jen guri hebo. Tui he dao, tore je hebo, pokta je hebo. Tai je ubasika bo jibe olode ohongkar gore. Ei, bah, ei seran mor hoi dibo. Iyan mor, iyan mor dabi gorette. Mor bile hi agede, amar bile hi agede, hissu nei de noi? Hissu nei, bhante. Te, onitto. Aunane bekkan hebo tore, jen jen guri hebo. Oi na noi? Oi, bhante. Ei to hotte olode, hissu nei songsarot. Ei to jinisani bek onitto. Ajibar hoda hole jode bode hoda, iye bhabi so, oi na mo hoda? Oi na noi? Ei onitto. Alta bidire bhabibatte pide bhabe. Dukko. Pittimit mui jodi tomare honge oi, ubasok ubasika lok henjan ago, tumi hode bhante gom ago. Te tumi more pije gorode bhante tui henjan agoi, mui honge gom ago. Asole hi tumi ami gom agi? Asole tumi ami prokrito gom agi? Jodi sari atto sotto loi sommok dristi loi sele male, hono manuj gom nei. Just beboharik bebohar guri de ami o. Bhante, mui gom agong, tumi hode. Mui honge ubasika, omugo bappo, omugo mabo, gom agong. Siyan beboharik. Oi na noi? Hono jone orohot no ona porjonto, trishna hoi no ona porjonto, margo phol no ona porjonto, hono manuj gom nei, gom nei. Oi na noi? Mono aja no purai. Ekkan aja purele arekkan aja bagi thai. Ei aja o aja gotte gotte jinghaniyan hakke pure ja, hakke pure ja. Oi na noi? Siyode puribarot, monan ekkan hor, siyan gocchoi. Hanabo nattoi. Aro tinno hana serbo hana nilon. Oi na noi? Aro sigun nattoi, aro hana nilon. Ei somotte ekkan aja purele arekkan aja bagi thai, ei aja o aja gotte gotte, songsar gotte gotte jinghaniyan hakka pure jai. Oi yo adamanot jai. Adamanot jai, soba talanot jai. Oi na no jai? Ta thoiri thago bekkune. Bekkune ja puribo. Bujo? Toma adaman iyot ekka adam, siyot adam obo. Age pije dokke iyot abo ai. Purona din bhante adaman hubo doro mi horo siya. Ani bhante do. Ya hubo doro mi chinne. De, Tahole upasok upasika lok saitte mone ragebade, ei dukko, pittimit jormore dukko, se jormo dukko, ecche mejok kejok goror. Adu sulatte noi, hanger sulatte noi, hoda sulatte noi, rog bedi ane noi, nana babotte duk age o. Ei iyani Buddho dekke, iyani degine sede songsar diye gocche de. Buccho do de, ei jormo dukko. Ha, onitto, dukko, onatta. Iyani bekkani babe. Hona, ar jabikkuni. Bhappe, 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 sinte gotte, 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 bhabona jogodot pocche oi, gobir bhabona jogodot pocche oi. Ar jabikkuni. Bhabona jogodot porine pori, bhabona gotte gotte hakkon pore. Ar jabikkuni. Protisambhida soho sorobigga orohotto margo phol lab gocche. Jekkene protisambhida soho sorobigga orohotto margo phol lab gorilo, ar jabikkuni ei siyottun te soan gyanottun ekkan jadissor gyan age. Sorobiggattun ekkan, soanottun ekkan jadissor gyan. Sibe olode tui ago jonomot hudu ele, hiyanne elung, hudu jormo lung, hi elung, ene bekkani gyan loi sat. Bujjo? Sade, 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 hitte je ekkene orohotto margo lab gurilo. Satte bohu jormo loye. Mile jormo loye. Prottek jonomot parami puripunno gocche, punyo gocche. Mone rago tumi. Bujo? Prottek jonomot punyo gocche. Punyo gurinei guri upasok upasika lok. Sade sade ek jibonot bej punyo gocche. Sobche ek jibonot bej punyo gocche de. Sei jibonan hi punyo gocche? Mui hoi dim ne no dim? Suniba sani no soho? Sunibo, sunibo. Eh? Sunibo, oh. Bhante, sunibo. Bhante. Tumi sani no soho? Eh? No sunibar ole no, hoi no dim. Lamba obo oi. Sunim ole male hintu dadi mui sek guri dim. Sunibo, Bhante. Hi ho tumi ho? Sunibo. Eh? Suniba? Sunibo, Bhante. Sunibe, palla bo ni bar age. Sunibar ni bar age bej guri. Sunibar ni bar age. Accha. Accha, jai hok, mui hoi didongor, sale.